Police report. Mga patam nga guli mo kwan. Aming nga ibaga isawang mabaling na pabor ken ka uno labang ken ka. Yun naman nga korte di Pilipinas. Tuwan. Da karbangan pa nga mga layti kabukbukod ang nga naling abogado nga mangi. Awa akong pag-abogado, kadaya. No awan di Pangalap ko ba? awan iti pag-abogado. Ikaw na ti gobyerno. Kuha. Payan da kati may saya. Nawatam ka dito. Inawatak. Woy. Nakemeg iti may sa lalaki manipod barangay San Pedro, Batac City, Ilocos Norte, kalpasan anay siyang katan ti drug bypass operation, babayan ti Provincial Drug Enforcement Unit ken RID. Dito ang nakumpiskar ken kuana ti 8 sachets iti may paggarop a shabu, glass tuter ken bypass money nga gata ti 1,000 pesos. Nabigbig ti subject ti drug bypass operation ani Mr. Emerson Sanggir, asigo the security guard ngam kapu iti panakabypass namanen iti tawen 2019 ken panagruar na manipod iti pagbaludan iti tawen 2022 ket ditoy anawanan isuna ti trabaho no pay kasta ket pagtalikodan na ang naglako isuna iti maipawil a droga. Nakita mo sir sikan sa pa iti si Maruno kanya Ngem aminen nga kukam. haan sir ang ko nga bagay dito. Maipila ti kaso panagsalungasing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kanada ti subject iti kustudyar ti PNP Batak. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.